K15! Dobar den. Dobar den. Kako ste? Ja bi rekao, Mašo, da najstalen mušteri. Hvala. Povedete što da me uslužam. Pa skoro sve imam pročitano. Me interesira da li imate nekoj knjigi za samoubistvo. Vidite, ajde me zamolам, ja bi da proverite, sad mi neće, tego još vikam, čustuvajte se kao ovo svoje kuhene. Znači, znajete, knjigite kako se po raftovi. Da, dobro. Petiot, red, treti, raft. To sve se zastavlja. Da, treti, raft, peti, i naredjeni vi, to odberete slobodno, Kje se dojdete. stajda? Da. Ne se deražirajte uopšte. Čovjekov, svi te knjige, da gi pročitam, ali ovo je bibliotekava. Čim bara ovakva neka knjiga, da sad kada smeni malko, normalno. Izvinete, gospodine. Povedaj. U Petiot red BF tamo piše knjigi za samoubistva, aba tamo nema ni jedna knjiga na raftu. Ni jedna. Kje morate da paknale ovo da kupim, ne. Znate, ti je obično ki si ima, ti negi vraća, da. Za samoubistvo. Dobro, ki mi se javim ja po telefon ko kje nabavim. Dobro. Prijatno. Prijetno. K15!